Halo guys, welcome back to Arayku Channel. Sekarang Aray mau membahas penyebab dan cara mengatasi batuk karena asam lambung. Tapi sebelum lanjut, jangan lupa untuk klik tombol like dan subscribe ya. Karena subscribe itu gratis dan kamu akan terus mendapatkan info menarik dan pastinya bermanfaat. Batuk disebabkan banyak hal, mulai dari sistem pencernaan yang tidak baik sampai disebabkan karena lingkungan. Bagi penderita asam lambung biasanya akan mengalami batuk yang berkepanjangan. Berikut ulasan penyebab dan cara mengatasi batuk karena asam lambung. Yang pertama adalah penyebab batuk. Asam lambung yang naik atau reflux asam kemudian dapat mengiritasi kerongkongan hingga menyebabkan peradangan. Pada saat yang sama, penderitanya akan terbatuk-batuk untuk melindungi saluran pernapasan akibat reflux asam lambung. Ada beberapa hal yang bisa menjadi penyebab dari GERD sendiri yang kemudian akan memicu batuk, diantaranya adalah merokok, minum alkohol berlebihan, dan konsumsi makanan pemicu naiknya asam lambung seperti gorengan. Cara mengatasi batuk karena asam lambung. Untuk mengatasi batuk karena asam lambung, ada beberapa tips yang bisa dilakukan di rumah. Seperti ini ya guys ya. Yang pertama, konsumsi air minum dalam jumlah yang cukup. Air hangat dan air jahe dapat meredakan batuk dan keluhan tenggorokan. Air jahenya diseduh ya guys ya. Diseduh menjadi minuman. Dan air putihnya cukup air hangat saja ya guys ya. Lalu lakukan aktivitas dalam ruangan yang cukup kelembabannya dan tidak terlalu dingin. Gunakan masker bila beraktivitas di luar ruangan yang beresiko kontak dengan polutan udara seperti debu, asap rokok, asap kendaraan, dan ganti masker tiap 2 jam. Lalu makanlah dengan porsi kecil namun sering ya guys ya. Jarak antar makan diusahakan kurang dari 3 jam. Kamu tidak harus makan makanan lengkap, tapi bisa berupa cemilan, buah, dan sayur. Seperti pada contoh gambar di bawah ini ya guys ya. Sebaiknya porsi makan malam lebih sedikit ya guys ya dari porsi makan pagi atau siang. Pilihlah makanan yang ringan dan tidak berminyak. Mungkin contohnya seperti pada di bawah ini ya guys ya, sari gandum dan kue jahe ya guys ya. Lakukan pola hidup sehat dengan makan makanan bergizi seimbang, berolahraga rutin, beristirahat cukup di malam hari, minimal 7 jam ya guys ya, waktu tidurnya ya guys ya, dan mengelola stres dengan bijaksana. Nah, ini dia ya guys ya yang menyebabkan asam lambung naik ke atas. Mengelola stres dengan bijaksana, karena apa? Stres berasal dari pikiran. Nah, pikiran itu memicu asam lambung naik ya guys ya. Jadi si pikiran itu harus dikelola dengan baik. Dan jangan banyak pikiran dan santai saja ya guys ya. Jangan terlalu banyak memikirkan segala sesuatu ya guys ya. Jadi dibuat saja santai. Dengan mengetahui penyebab dan cara mengatasi batuk karena asam lambung, hal-hal tersebut bisa diantisipasi agar tidak menjadi lebih parah ya guys ya. Nah, seperti ini ya guys ya. Mengetahui penyebab semuanya itu bisa mengatasi batuk karena asam lambung. Tapi dari asam lambung juga bisa menimbulkan sensasi yang lainnya ya guys ya. Intinya tetap dari pola hidup dan pikiran ya guys ya, yang bisa memicu asam lambung naik ya guys ya. Oke guys, sekian saja info dari Arayku Channel. Semoga info ini bermanfaat untuk semuanya ya guys ya. Dan nantikan info selanjutnya dari Arayku Channel. Dan jangan lupa untuk klik tombol like dan subscribe ya guys ya. Tetap sehat, tetap semangat. See you, bye bye.